Чи хакли пурнӑҫра килӗши, чӑн телей ҫуралать ҫемьере. Ҫемьерен лайӑххи мӗн пур-ши, юрату парнелет вӑл пире. Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Паян эпир сирӗнпе Ҫӗрпӳ районӗнчи Тавӑшкасси ялӗнче пурӑнакан Казанцевсен ҫемйипе паллашӑпӑр. Эпир вара Тавӑшкассинчи вӑтам пӗлӳ паракан шкул умӗнче тӑратпӑр. Шӑпах ҫакӑнта 32 ҫул ытла ӗҫлет те Светлана Николаевна Казанцева. Ун пирки хӑй ӗҫне чунтан парӑннӑ, ачасене юратакан тӑрӑшуллӑ вӗрентекен теҫҫӗ. Эппин, иртер-ха эпир те шкула, паллашар-ха Светлана Николаевнӑпа. Ачасем чӑваш чӗлхи урокне пуҫлатпӑр. Ура ҫине тӑрса илер-ха. Физкультурӑна пуҫлатпӑр. Сире хаваслӑрах тӑватпӑр. Хӗлле ҫитрӗ ачасем. Пире халӗ савӑнӑҫ илсе килчӗ ҫапла-и? Унта унӑн Дед Морозӗ, Хӗл Мучийӗ. Хаваслӑрах, хаваслӑрах. Сӑларӑр-ха. Паян вара эпир ачасем сирӗнпе мӗн ҫинчен калаҫатпӑр-ха? Вӑт эпир сирӗнпе халь паҫӑртанпа калаҫатпӑр. Е эпӗ каласа парап, е эсир мана каласа паратӑр. Мӗнле шутлатӑр? Каласа паратпӑр пулсан, мӗнле тема пулма пултарать-ха пирӗн паянхи урок? Так, Маша? Паянхи урок калуллӑ предложени. Калуллӑ предложени. Тӗрӗс. Калуллӑ предложени вӑл хӑй сӑмахӗ калать. Мӗнле предложени-ши вӑл калуллӑ, калу, кала текен сӑмах тепӗр пулнӑ. Мӗн ҫинчен те пулин каласа паракан предложени калуллӑ предложени теҫҫӗ. Ун вӗҫне пӑнчӑ лартаҫҫӗ. Вӑт кӑна эпир сирӗнпе вырӑс чӗлхи урокӗнче вырӑсла вӗреннӗ. Ҫавӑнпа сире калама, ӑнланма паян ҫӑмӑл. Ларкан Женя маттур. Мӗн ҫинчен те пулин каласа парать пулсан предложени, ҫав предложенине калуллӑ предложени теҫҫӗ. Калуллӑ предложени вӗҫне пӑнчӑ лартаҫҫӗ. Ҫапла урок пынӑ самантрах темиҫе ҫул каялла Светлана Николаевна Женя Романова тӑлӑха юлнине, ун амӑшӗ сарӑмсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайнине пӗлнӗ. Тем тесен те хӗрачана ача ҫуртне памастӑпах, тесе шутланӑ ҫирӗп чунлӑ хӗрарӑм. Вара 2015-мӗш ҫулта Женя Романовӑшӑн сисчевлӗ вӗрентекен ҫеҫ мар чун юратнӑ амӑшӗ те пулса тӑнӑ. Паян та Женя Светлана Николаевна класӗнчех вӗренет. Атьӑр-ха эпир те класа иртер урок саманчӗпе паллашар. Ҫемье ҫинчен калав тунӑччӗ. Килеш вара ҫемьери пӗр тӑван ҫинчен кӑштах пӗчӗк кӑна калав ҫырмалла пулнӑ. Халь ӗнтӗ кам вуласа парасшӑн хӑйӗн калавне? Женя, сана пуҫлатпӑр. Пичче. Манӑн пичче Женя ятлӑ. Вӑл Шупашкарта программист пулса ӗҫлет. Вӑл килсен эпир унпа вылятпӑр. Вӑл мана кучченеҫ илсе парать. Женя мана кӑтӑклать. Эпӗ ун пек ӗҫчен пулатӑп. Вӑл питӗ нумай ӗҫлет. Тата ман Володя пичче пур. Ирина аппа. Лайӑх, маттур, кӗскен те аван ҫырнӑ. Ҫапла 2015-мӗш ҫулта Женя хӑйӗн учителӗн ҫемйинче пурӑнма пуҫланӑ. Хӗрача умӗнче тӑракан Светлана Николаевна вара амӑшӗ пулса тӑнӑ. Вӗрентекен кӗҫӗн хӗрӗнчен тата та ҫирӗпрех ыйтма тытӑннӑ тейӗн. Апла пулин те хӗрачана пур енчен юратупа ӑшӑлӑхпа хупӑрласа илни куҫкӗрет. пӗлтерет Светлана Николаевнӑн ӗҫтешӗ те. Светлана Николаевнӑпа эпир 1985-мӗш ҫулхи ҫулсенчен пуҫласа пӗрле ӗҫлетпӗр. 30 ҫул ытла та иртсе кайрӗ ӗнтӗ пӗрле ӗҫлеме пуҫлани. Ҫак хушӑра ман ун ҫинчен пӗтӗмпех ырӑ сӑмахсем кӑна калас килет, мӗншӗн тесессӗн Светлана Николаевна пирӗн коллективра. Хӑй тӑрӑшулӑхӗпе, яваплӑхӗпе тата питӗ ырӑ кӑмӑллӑ пулнипеле уйрӑлса тӑрать. Унӑн виҫӗ ачи, хӑйӗн виҫӗ ачи питӗ аван вӗренсе шкула пӗтерчӗҫ, пурнӑҫра пурте хӑйсен вырӑнӗсене тупрӗҫ тесе каламалла. Ирина аслӑ пӗлӳллӗ врач паянхи кун, Женя та, Володя та питӗ лайӑх вӗренчӗҫ шкулта, вӗсем хӑйсене хӑйсем пурнӑҫра тупрӗҫ тесе каламалла. Халӗ юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ ҫак усрав ачана Женьӑн ҫемйинчен инкек сиксе тухнӑ хыҫҫӑн усрав ачана хӑй ҫемйине илсессӗн Светлана Николаевна хӑйӗн ачине пӑхнӑ пекех, хӑйӗн ачинчен ыйтнӑ пекех ыйтнинчен тӗлӗнес килет ман. Чӑнах та вӑл вӑл ачаран вӑл ачана юратать те, ҫав вӑхӑтрах питӗ ҫирӗп ыйтать унран. Лайӑх воспитани парас тени куҫ кӗрет тесе калас килет ҫак ача ҫинчен. Уроксем вӗҫленсенех Светлана Николаевнӑпа Женя киле кайма пуҫтарӑнаҫҫӗ. Унтан пӗрле ҫурчӗ еннелле утаҫҫӗ. Казанцевсем шкулпа юнашарах пурӑнаҫҫӗ. Ҫул тӑршшӗпе хӗрӗпе амӑшӗ шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ҫут ҫанталӑкпа киленсе пыраҫҫӗ. Женя вара кӑмӑлӗ лайӑх пулнипе юрласа утать. Юратнӑ амӑшӗпе юнашар унран телейлӗреххи ҫук та пулӗ. Паян Женя икӗ хутлӑ илемлӗ ҫуртра юратнӑ ашшӗпе амӑшӗпе пӗрле пурӑнать. Казанцевсен аслӑ ачисем килтен ӳссе тухса кайнӑ. Апла пулин те ҫурт пушӑ мар. Кунта пӗрехмай атте, анне сасӑсем илтӗнеҫҫӗ тата ахӑлтатса кулни те илтӗнет. Женя хӗвел пекех ялкӑшать. Тем тесен те вӑл чи телейли. Хӑйӗн илемӗпе, ӑшшипе вара мӗнпур ҫурта ӑшӑтса тӑрать. Женя, паллаштар-ха мана хӑвӑн килӳпе. Атя кӑтартап хамӑн пӳлӗме. Атя. Хӑвӑн пӳлӗмна апла мана кӑтартатӑн. Юрать-и? Каласа пар. Миҫемӗш хутра сан пӳлӗм? Манӑн иккӗмӗш хутра пӳлӗм. Ну, иртер-ха, иртер. Кунта кӗнеке пуххи, кунта эп урок тӑватӑп. Кунта вылятӑп, ҫывратӑп. Женя, мӗншӗн ҫак пӳлӗме суйласа илтӗн? Мана кунта килӗшрӗ, ҫутӑ. Ҫутӑ пулнипе, балкон пулнипе суйласа илтӗн-и? Ҫук. Мӗншӗн? Мана кунта ӑшӑ те лайӑх. Лайӑх сана. Ну, каласа пар-ха, миҫемӗш ҫулта эс ҫак ҫемьере пурӑнма пуҫланӑ, Женя? Эпӗ ҫич ҫулта пурӑнма пуҫларӑм. Мӗнле ҫын пек пулса тухрӗ эс кунта ҫемьене килнӗ? Вӗсем ман патне килчӗҫ те каларӗҫ. Айтӑр сире сана илсе каятпӑр хамӑр пата. Эсӗ вара хаваспах килӗшрӗн-и? Килӗшрӗн. Килӗшрӗм. Вара кунта килтӗн те мӗнле туйӑмсемпе кӗтӗн пӳрте? Мана кунта килӗшрӗ те выляма пуҫларӑм. Ну, мӗнле ҫынсем-ха аттепе анне сан? Вӗсем питӗ лайӑх ҫынсем. Мӗншӗн? Вӗсем мана юратаҫҫӗ, выляҫҫӗ манпа. Эпир вара Светлана Николаевнӑпа Виктор Павлович Казанцевсен телейлӗ ҫемйинче. Вӗсем виҫӗ ача ура ҫине тӑратнӑ кун пирки каларӑмӑр ӗнтӗ. Светлана Николаевна учитель профессине суйласа илнӗ пулсан, Виктор Павлович вара ял хуҫалӑх наукисен кандидачӗ, паянхи кун Опытный поселокӗнче агрохимцентр уйрӑмӗн ертӳҫи. Тӗрӗссипе каласан, ҫемье 33 ҫулта. Ҫавӑнпа та чӑн малтанах ман ыйтас килет, Светлана Николаевна тата Виктор Павлович, вот мӗнрен килетчӗ ҫемье телейӗ? Хӗрарӑм ытларах телее туять пуль. Ҫемье телейӗ вӑл, эп шутланӑ тӑрӑх, чи малтан пӗр-пӗрне юратнинче, пӗр-пӗрне хисепленинче, пӗр-пӗрне ӑнланма тӑрӑшнинче, пӗр-пӗрне пулӑшма тӑрӑшнинче нумай енлӗ пӑхма пулать ҫемье телейне. Ҫемье бюджечӗ пӗрле пулнинче телей тесе шутлатӑп. Кунта укҫа-тенкӗ уйӑрсан урӑхларах пурнӑҫ. Ҫемье вӑл мӗнле калас, кайӑк йӑвипе танлашать. А йӑвинче кайӑкӗсем. Упӑшкипе арӑмӗ тесе шутлатӑп. Кайӑксем нихҫан та ҫӗрле апат та шырамаҫҫӗ ниҫта та кайса, йӑванах таврӑнаҫҫӗ. Вот ҫемье телейӗ ҫавӑн пек кайӑксемпе танлаштарсан ҫемьен те ҫавӑн пек пулмалла. Ҫавӑн пекех ҫемьен телейӗ мӗнле ӗнтӗ? Пӗр-пӗрне итлеме пӗлмелле тата. Ҫапла вӗт? Пӗр-пӗрне йывӑр вӑхӑтра пулӑшма пӗлмелле пулать ӗҫрен ывӑнса килен е ӗҫре мӗнле те пулсан проблемӑсем пулаҫҫӗ. Ӑҫтан сӳтсе яван-ха ҫемьене килсе эп хам ӗҫрен килеп те мана йывӑр вӑхӑтсем пулнӑ пулсан ӑна кӗтсе илеп ӗҫрен тесен каласа парап. Вӑл ӗҫрен килет те хӑйӗн проблемисемпе мана манпа сӳтсе явать. Ҫемье телей тата шутлатӑп, ачасем сывлӑхӗ пулсан, ачасем лайӑх ӳссе ҫитӗнсен ҫакӑ телей, ҫемье телей тесе шутлатӑп эпӗ. Но Виктор Павлович эсир мӗн хушнӑ пулӑттӑр мӗнле ҫемье телейӗ? Та каламалли пӗтӗмпех калар тес ӗнтӗ. Светлана ман учительница, ҫавӑнпа вӑл ытларах пӗлет манран. Эпӗ ӗнтӗ вӑл мӗн калани пӗтӗмпех пирӗн пӗрле пулса пырать. Килӗшетӗп. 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 Хуравлӑр тархасшӑн, мӗнлерех паллашса кайнӑ-ха эсир? Вот Турӑ ҫырни кил умнех килет тесе калаҫҫӗ, ҫавӑн пек паллашнӑ эсир е ӑнсӑртран пулса тухнӑ ку лару-тӑру? Паллашасси пирки ӗнтӗ кӗскен каласан мӗнле пулчӗ? Светлана Синявнсем пирӗнпе пӗрле икӗ ача вӗренетчӗҫ. Вӑл малтанхи вӑхӑтра ҫак ҫуракисем пӗтерсен акатуйсем, сабантуйсем пулаҫҫӗ ялсенче. Ялсенче, Ялсенче, колхозсенче. Светлана Синявна эпир карӑмӑр волейболла выляма ҫапса илмелле, ҫӗнтермелле пирӗн, такана илмелле пирӗн. Вот. Академинче. Академинче вӗренсе хӑйсен институт пулса пирӗн, ял хуҫалӑх институчӗ. Экономика факультечӗ. вӗренет унта. Вӗсен ялӗнче икӗ ача пулнӑ пирӗн. Ҫавсемпе пӗрле иккен. Вӗсемпе пӗрле эпир те пӗр Канаш ачи Москвичпа вӗҫтертӗмӗр Сӗнтӗре. А эп тоже ҫав кун ҫинчене хамӑр комнатӑра пӗрле вӗренекен икӗ хӗрачана илсе кайнӑ тоже. Сесси вӑхӑчӗ ун ҫине как раз зачетсем пуҫланнӑ май вӗҫӗ. Вот вӗсем аннӑ яла, эпир. Хӗрсем аннӑ яла, эпир аннӑ яла. Ялта каҫне туй, кармӑр туй курма. Туйра как раз паллашрӑмӑр. Ҫулла туйӗ ҫулла картишӗнче пӗтӗм ял ҫамрӑкӗ чӗнни, чӗнмен-и, клубран веҫ хӑпарнӑ веҫ картишӗнче ташлаҫ, савӑнаҫ. Ҫав вӑхӑтра вот вальс ячӗ-ҫке. Пӑхап хамӑр ял каччисемпе ҫак тепӗр каччӑсем пур. Пире ташша чӗнме пычӗҫ. Кунта юсаса калать-ха ӗнтӗ вӑл. Вӗсен ял каччисем калаҫ, мӗн пӑхса тӑрар, ма ташламастӑр, ташлӑр теҫҫӗ. Пирӗн Канаш ачи карӗ. Пӑхап. Манпа та пычӗ халь вӑл. Пӗр ача чӗнме тухрӗ те вӑл тухмарӗ. Хӑть, хӑть, кусем сельхозсемпе ташласшӑн та мар терӗ. Эп пытӑм манпа тухрӗ. Ҫавӑнтанпа пӗрле пурӑнатпӑр. Ҫавӑнтанпа пӗрле мар-ха те, тепӗр ҫулталӑкран пӗрлешрӗмӗр. Ҫавӑнтанпа пӗрлешес пулать ӗнтӗ. Ҫавӑнтанпа чунсем туйрӗҫ ӗнтӗ пӗр-пӗриншӗн Турӑ ҫырни пулнине. Вара пӗр хулана килсен те уж мӗн уҫӑлса ҫӳреме пуҫланӑ. Пӗрле кино, театрсем. Тӗл пулман кун та иртмен пуль, ҫулталӑк хушши вот ҫавӑн пек. Ҫулталӑка вара пӗрлешрӗмӗр. Ну, туй еплерех иртнӗ-ха сирӗн каласа парӑр-ха. Миҫе куна тӑсӑлнӑ, мӗнлерех? Туй йӗркесе вӑл калатӑр. Туй ӗнтӗ хальхи туйсем пек ун чухне 35 ҫул каялла хальхи вӑхӑтри туйсем пекех пулман туйсем. Вӗсен ялӗнче, килте, мӗне калас, ялти ҫуртра, но вӑл вӑхӑтрипе танлаштарсан туй лайӑх иртнӗ. Мӗншӗн тесен эпир иксӗмӗр те вӗреннӗ вӑхӑтра пӗрлешнӗ-ха та виҫҫӗмӗш курсра пӗтерсен ҫапла вӗт. Вӗсен юлташӗсем, вӗренекенсем пурте пынӑ туя. Ман енчен пынӑ хӗрачасем веҫех. Вот ҫулла лайӑх, ӑшӑ ун ҫине. Ҫамрӑксем нумай пулнӑ, ташласа, юрласа ирттернӗ. Вӑхӑт шунӑ, сирӗн ҫемьере виҫӗ ача ҫуралнӑ. Ачасене мӗн урлӑ воспитани панӑ-ха эсир, мӗне вӗрентнӗ? Кунта хам калам-ха, ачасем тенӗрен эп ҫынсем умӗнче каланӑ, ҫак ачасем ман лайӑх пулнишӗн только ман Светлана татас килет, уна пуҫ таяс килет. Мӗншӗн вӑл ачасене мӗн пӗчӗкрен тытса пынӑ тес пулать, ӗҫлеме те хӑнӑхтарнӑ, Вӗренме те хӑнӑхтарнӑ, вӗренме вӑл веҫех хӑех контроллесе тӑнӑ тес пулать. Эп мӗн, эпир тухса кайнӑ, кашни килсен вӗсем кунта шӳтлесе калас пулсассӑн квартирант килчӗ-ха ман тетчӗ, ун пек сӑмах та пулнӑ пирӗн. Ҫуррине тухса кайнӑ, пилӗке улттӑра тухса кайнӑ, каҫхине тӗттӗмленмесӗр килмен. Эп кайнӑ ҫывӑраҫҫӗ, килнӗҫемсем каллех ҫывӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ачасем лайӑх пулнишӗн ман пӗтӗмпех пуҫ таяс килет ман хамӑн мӑшӑра Светланӑна. Питӗ пуҫтарнӑ. Ачасене ытларах ӗнтӗ ӗҫ урлӑ вӗрентме тӑрӑшнӑ. Вот хӑй Виктор Павлович калать, ирхине кайнӑ та каҫхине килнӗ тет. А эпир шкултан иртерех килетпӗр ҫавах. Килнӗ те каҫчен ведь ӑна кӗтсе тӑмастӑн. Килте вӑл вӑхӑтра выльӑх нумай усранӑ эпир. Пирӗн пилӗкшер пуҫ таран та пулнӑ ӗне таврашсем. Вот пӗччен ҫеҫ ӗҫлеме ҫук. Ачасене пӗри тислӗкне хырнӑ, тепри ӗне ҫитерме кайнӑ или тепри урӑх ӗҫ тунӑ. Эпир ачасене ытларах ӗҫпе, мӗнле калас, вӗрентсе ӳстернӗ. Вӑт мӗн акан ҫав шӑтать каларӑшпа килӗшӳллӗн паян сирӗн ачасемпе мухтанмалӑх пур. Вӗсем виҫҫӗшӗ те аслӑ пӗлӳ илнӗ. Ывӑлсем вара хӗрлӗ дипломпа Университет пӗтернӗ паянхи кун Шупашкарта, Мускавра ӗҫлеҫҫӗ, хӑйсене тупнӑ темелле, ура ҫинче те ҫирӗп тӑраҫҫӗ. Вӑт ачасемпе мухтанатӑр-и, вӑт мӗн каласа пама пултаратӑр? Ҫын умӗнче ман ачасем кун пек те ун пек тесе мухтанас йӑла ҫук-ха, но хамӑр ӑшра, хамӑр чунра эпир ачасемпе мухтанатпӑр. Мӗншӗн тесен паянхи куна ҫитсен вӗсем пире усал ӗҫ туса кӳрентермен. Вӗреннӗ чухне вӗсем лайӑх вӗренсе пынӑ шкултанах. Аслӑ пӗлӳ илчӗҫ хӗрлӗ дипломсемпех. Тӑрӑшсах вӗреннӗ. Вӗренсе пӗтерсен ӗҫлеме пуҫланӑ. Паянхи кунччен вӗсем асли вӑл отпуск илмесӗр ӗҫлет пирӗн. Иккӗмӗшӗ виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ ӗҫлет Мускавра. Ну, Иринӑна илес пулсан, вӑл манӑн сулахай алӑ та, сылтӑм алӑ та. Вӑл мӗнле калас, хӗрача пулнӑ май татах та ытларах пулӑшать. Апат-ҫимӗҫ пӗҫернӗ чухне, хатӗрленӗ чухне, хӗле валли хатӗрлетпӗр-и, тасататпӑр-и, вӑл ытларах пулӑшаканӗ. Вӑл та тӑрӑшуллӑ. Нихҫан та усал, сирӗн ачасем ҫавӑн пек усал ӗҫ тунӑ тенине илтмен. Эрех-сӑрапа, эрех-пируспа айкашмаҫҫӗ пӗри те, арҫын ачисем те. Шутласан ачасене ӳстерме ҫӑмӑл мар ҫапла вӗт-ха эсир виҫӗ ача пӗр харӑс ӳстернӗ ура ҫине тӑратнӑ. Анчах кунпа эсир ҫырлахса ларман. 2015 ҫулта тӑлӑха та Женьӑна хӑвӑр ҫемьене илме шутланӑ. Вӑт еплерех ҫак шухӑш патне килсе ҫитрӗр? Женьӑна илесси ҫапла пулчӗ. Пӗрремӗш класа ман пата лекрӗ вӑл. Питӗ пӗчӗкскер. Амӑшӗ илсе хӑпарчӗ, эп ӑна кӑҫал ярас теменччӗ тет, питӗ пӗчӗккӗ тет. Анчах та вӑт пӗрремӗш класа килсенех ноябрьтех амӑшӗ унӑн ҫӗре кӗчӗ. Пӑхап, и уйӑх хушшинчех сӑнарӑм эп ӑна. Сентябрьтен амӑш виличченех ӗнтӗ сӑнап та, ача мана килӗшет, пултаруллӑ. Пӗчӗкскер тесе халь амӑш калани пуҫра юлнӑ. Пӗчӗкскер вӗт-ха вӑл ман тетӗп ӗнтӗ. Урӑх хыҫҫӑн кӑларса ан ярӑр-ха. Пӗррехинче килмен те ыйтать, ман пӗчӗккӗ вӗт-ха вӑл тет. Амӑш вилсен тӳрех ҫав унӑн вӑл каланӑ сӑмахсем пуҫра. Ку халь ачана ӑҫта хураҫҫӗ-ши теп ӗнтӗ. Никам та илмесен теп, хампа та хиса капха теп. Вӑт вара пӗчӗккӗн хатӗрлеме пуҫларӑмӑр эпир ӑна. Пӗрре кайса калаҫрӑмӑр, килесшӗн мар ялӗнчен тетя Нина патӗнчен каймасть, тетя Нина патӗнчен каймасть тет. А тетя Нина ӗнтӗ вӑл ҫулӗпе аслӑрах, вӑл илеймест хӑй, унӑн хӗрачи илме пуҫланӑччӗ ӑна. Вот варсем килме кармӑр пӗрре, Ирина та пынӑ. Ирина калать, сан тет, пирӗн пата пырсан тет, сестра та пулать тет, эп сестра пулап сан вара ун ҫине тет. Ирина кап ҫакӑн пек ярса илчӗ ытамласа, пырап терӗ. И вот эпӗ ӑна пӗтӗм япали качча кайма пуҫланӑ хӗр пек темӗн чухлӗ япала пӗр машина тиесе хӑвартӑмӑр. Вот вара тӳрех чупма, выляма пуҫларӗ вӑл. Паянхи кун Женя хӑйне Казанцевсен ҫемйинче килти пекех туять. Уйрӑмах аппӑшне Иринӑна юратать. Лешӗ Шупашкара ӗҫлеме кайсан кашни кун тенӗ пек амӑшӗнчен «Ирина хӑҫан килет? Ирина хӑҫан килет?» тесе ыйтать. Аппӑшӗ килсен уйрӑлмаҫҫӗ тӑвансем, пӗрле ӗҫлеҫҫӗ, пӗрле канаҫҫӗ, туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Женя пирӗн юнашар ялтан. Ун патне эпир. Аттепе аннепе пӗрле машинпа ларса карӑмӑр. Мана вӑл курсанах тӳрех ыталаса илчӗ. Вара ӗнтӗ ҫантанпах сразу тӳрех ӑшӑллӑ ӑшӑлӑх туйӑрса илтӗм ун патне. Тӳрех юратрӑм пуль ӗнтӗ. Паянхи кун татах та хытӑрах юрататӑп. Женечка пирӗн питӗ ачаш, питӗ кӑмӑллӑ хӗрача. Пуринпе те калаҫать, пӗр чӗлхе тупма пултарать пуринпе те. Ытларах пӗчӗк ачасене юратать. Хӑй пӗчӗкки пулин те пӗчӗккисене питӗ юратать аха-и, Женечка? Тӗл пулсан ӗнтӗ Женечка ман йӑмӑк пулатни терӗм. Пӑртак шутларӗ-шутларӗ те пулап терӗ. Аха-и? Женечкӑна курсан ман йӑмӑк пулатни терӗм. Женечка тӳрех килӗшрӗ пулма. Хаваспах, эпир те хаваспах. Пирӗн усрава илес ача шухӑш унчченех пулнӑ. Кунта ӗнтӗ пире шӑпа хӑй парнелерӗ Женечкӑна. Пуриншӗн те паллӑ, тӑлӑха та, ҫемьене те малтанхи вӑхӑтра ҫӑмӑлах мар. Вот малтанхи тапхӑр еплерех иртрӗ, епле хӑнӑхса кайрӗ Женя сирӗн ҫемьене? Хӗр ачине мӗн каласа Женя вӑл ун ҫине эпир ӑна ӗнтӗ пирӗн пата эпир хамӑр илетпӗр шутламан та ӗнтӗ. Ну амӑшӗ вилнӗ-ха ӗнтӗ кунта Светлана манса кӗнӗ, компьютер патӗнче эп хам ӗҫле-ха ӗнтӗ пулнӑ. Макӑрать тет, айта-ха кил-ха тет. Ҫавах та Тетнин патне кая, тетнин патне кая макӑрать ача. Ну, а ан макӑр. Эпӗ ӑна пӗр каҫлӑха. Пӗр каҫлӑха хӑварасшӑнччӗ. Пӗр каҫлӑха. Тетнин патне кая тет. Макӑрать. Ан макӑртӑм, сейчас ӑсатса ярап терӗм. Каҫне анса ӑсатса ятӑмӑр. Ҫӗрле кайса ӑсатса ятӑмӑр машинӑпа. Ан макӑртан ӑсатса яратпӑр терӗм. Халь хӑнӑхса ҫитрӗ вӑл халь. Малтанах ӗнтӗ дядя Витя, тетя Свет тетчӗ. Кайран килсенех ӗнтӗ калаҫсаччӗ, папа, мама теме юрать ӗнтӗ пирӗн атьсем те ӗнтӗ атте-анне темен вӗсем пурте папа, мама тенӗ ӗнтӗ. Кунта вара халь паян кун ма папа тет. Папа, айта урок тӗрӗслеме, манне урок тӗрӗслес, маме манпа кунӗпе унса ҫитнӗ, айта манне урок тӗрӗслетпӗр тет. Уроксена те айта шашкӑлла вылятпӑр, шахматла, карта та вылятпӑр хушӑран. Речӗпе пуҫлаҫ мал шахмачӗ, шашки, домино, карт вара. Пурне те вылять. Темме анса катем. Хытӑрах тӑр. Ӑҫта Володя? Володя! Ахӑра? Апат-ҫимӗҫ пӗҫерме пӗлет-и? Мӗн те пулсан. Апат-ҫимӗҫ ӑна вӑл питӗ пырасшӑн ҫав апат-ҫимӗҫ пӗҫернӗ ҫӗре. Хӑш чухне хам васкап питӗ чӑрмантарнӑ пек те туйӑнать. Хӑш чухне ӗнтӗ калап-ха, Женис халь кай-ха, пӑрӑн-ха тесе. Ну тепӗр чухне шутласа илеп те ачан хӑҫан вӗренмелле-ха? Вара хам чӑтап, ну пӗрле ӗҫлеттереп. Тӗслӗхре мӗн тӑватӑр-ха пӗрле? Кукӑль тума юратать вӑл питӗ, чустапа ӗҫлеме юратать. Халь ӗнер ҫӗркаҫ тоже ҫаксене пӗҫерӗпӗр те иксӗмӗр. Кӗрсе каять кастрюль ӑшне. Женя калать, эс аллине ҫунӑ теп. Ҫунӑ ӗнтӗ, тет. Вара вот чустапа лӗпӗртетрӗмӗр, ӗҫлерӗмӗр. Ну, туса пӗтериччен... Иксӗр пӗрле турра Иксӗмӗр пӗрле тунӑ кӑна. Вӑл хуран кукли тума юратать питӗ. Вара ӑна вӑл ҫинӗ чухне те ку эп туни, ку мама эс туни тесе паллать хӑйне. Ну, Женя, хӑв кала-ха пӗрер сӑмах. Мӗн тума юрататӑн эсӗ тата атте-аннене мӗн каланӑ пулӑттӑн паян? Ҫӳлелле пӑхса калаҫӑпӑр. Эп вӗсене питӗ пысӑк тавпа каласшӑн. Вӗсем мана ӳстереҫҫӗ. Вӗсем мана питӗ хытӑ юратаҫҫӗ, ӗҫлеттереҫҫӗ. Ӗҫлеме вӗрентеҫҫӗ халӗ. Эпӗ те сире питӗ хытӑ юрататӑп. Сана эпӗ ӳссен лайӑх ҫын пурнӑҫра хӑвӑн хӑвна ҫӑмӑл пултӑр тесе тӑрӑшатпӑр-ха та ӗнтӗ. Ӳссе ҫитсен. Ну, мӗнех, тавтапуҫ сире пирӗнпе тӗл пулса калаҫнишӗн, Светлана Николаевна, Виктор Павлович, Женя, Ирина. Малашне ҫавӑн пекех телейлӗ пулӑр, сывлӑхлӑ пулӑр, ачасемпе, унтан мӑнуксемпе савӑнмалла пултӑр. Тавтапуҫ. Хӑвӑра та тавтапуҫ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Тепре тӗл пуличчен пурнӑҫра чи хакли килӗшӳ. Сирӗн ҫемьере те яланах юратупа ӑнланулӑх хуҫалантӑр.